Une histoire d'amour, de rédemption et de racines retrouvées. Avant de plonger dans cette histoire, partagez dans les commentaires l'heure qu'il est chez vous et d'où vous nous lisez. Laissez-vous emporter par ce récit. Ethan High croyait que l'amour était un tremplin, un élan temporaire vers la grandeur. Lorsqu'il épousa Amara, il n'était qu'un jeune homme aux poches vides, porté par des rêves plus grands que lui. Amara, elle, était son ancre. Elle labourait leurs petits lopins de terre, plantait du maïs sous un ciel brûlant, cousait des vêtements pour les voisins et tissait des espoirs pour leur avenir. « Tes idées changeront le monde un jour », disait-elle en essuyant la sueur de son front, comme ce chant nous fait vivre. Ses mains calleuses et son sourire patient étaient les fondations de leur vie. Mais quand les investisseurs toquèrent à la porte, le cœur d'Ethan s'emballa pour autre chose. Les néons de la ville, les promesses de contrat, l'ivresse de l'argent. Ce qu'Amara avait construit avec lui devint, dans son esprit, un poids. Leur dernière dispute éclata comme une tempête. « Tu ne comprendras jamais ce que je dois faire », hurla-t-il en claquant la porte, le bois grinçant sous sa colère. « Et toi, tu ne comprendras jamais ce qu'est aimer », répondit-elle, sa voix tremblante avalée par le silence. Il partit avant l'aube, laissant derrière lui l'odeur de la terre humide et la femme qui avait porté ses rêves. Il ne savait pas que, ce matin-là, les nausées d'Amara n'étaient pas dues aux larmes, mais au premier murmure de la vie qu'elle portait en elle. Amara refusa de courir après lui. Son cœur, brisé mais fier, ne m'en dirait pas. Quand elle découvrit qu'elle était enceinte, l'assistant d'Ethan avait bloqué son numéro, et un avocat lui fit parvenir des papiers de divorce. Pas une explication, juste un stylo et une ligne à signer. Les doigts crispés, elle signa et murmura « Je ne supplierai pas » 9 mois plus tard, dans la chambre où elle avait grandi, entourée du chant des grillons et du craquement du plancher, Amara donna naissance à des jumelles, Léa et Leia. Leur peau douce et leurs yeux bleu-gris, miroir de ceux d'Ethan, étaient à la fois une douleur et une promesse. Leurs rires devinrent son refuge, un baume sur ses blessures. Quelques semaines plus tard, en livrant des légumes à l'hôpital local, elle entendit un cri perçant dans le couloir. Un nouveau-né, seul, pleurait dans une couveuse. Sa mère était morte en couche, sans famille, sans nom. Quand le bébé serra son doigt, Amara sentit son cœur s'ouvrir. « Tu as une maison maintenant » chuchota-t-elle. Elle le nomma Samuel. Les villageois chuchotaient, jugeaient en silence. Un enfant adopté, 2 jumelles, une femme seule. Mais Amara releva la tête. « L'amour ne demande pas de justification », disait-elle, et elle retournait à ses chants. Sa vie devint un rythme simple et profond. Le crissement de là ou dans la terre, les rires des enfants jouant dans la poussière, le parfum du maïs mûrissant sous le soleil. Les 3 petits rampaient entre les sillons, leur voix plus forte que les murmures du village. 2 ans passèrent. Ethan, désormais millionnaire, avait tout ce qu'il avait cru désirer. Des bureaux vitrés, des costumes taillés sur mesure, des poignées de main qui valaient des fortunes. Mais chaque victoire sonnait creuse. La solitude s'était installée, plus lourde que ses trophées. Une acquisition immobilière le ramena à la campagne, où il avait acheté des hectares pour un projet d'expansion. Les documents mentionnaient une gardienne, Amara Nebo. Ce nom le frappa comme une bourrasque. En passant devant la vieille clôture de la ferme, les souvenirs l'assaillirent. Les matins brumeux, les rires partagés, le goût du pain qu'Amara cuisait après une longue journée. Il descendit de sa voiture, sa chemise blanche contrastant avec la terre rouge du chemin. Le champ s'étendait devant lui, vibrant sous le soleil. Une silhouette travaillait entre les rangs, robe olive usée, tresse tombant bas dans le dos, peau luisante de sueur. Son souffle se coupa. Amara Nebo, appela-t-il, la voix incertaine. Elle se retourna lentement. Les années avaient gravé une force tranquille dans ses traits, une dignité que le temps n'avait pas entamée. « Ethan, dit-elle, sans surprise, presque lasse. J'ai entendu dire que tu rachètes tout ce que tu as abandonné. » Il tenta un sourire, mais il sonnait faux. « Tu aurais pu changer de numéro. »« C'est toi qui m'as bloqué, » répondit-elle, retournant à ses plans. Sa voix, calme mais acérée, le désarma. Il s'approcha, la culpabilité masquée par une pointe d'orgueil. « Alors, c'est ça ? Tu joues les fermières après tout ça ?» Ses mains ne s'arrêtèrent pas, certains d'entre nous vivent sans avoir besoin de jouer un rôle. Toujours aussi dramatique, marmonna-t-il. Toujours aussi aveugle, rétorqua-t-elle. Son regard parcourut la clairière, une clôture en bois patinée par les saisons, des rosiers taillés avec soin, l'odeur chaude de la terre et du foin. Puis, près de la barrière, une caisse en bois attira son attention. 3 petites silhouettes s'agitaient à l'intérieur, leur rire léger comme des clochettes. « Tu fais du babysitting maintenant ?» lança-t-il, sarcastique. Amara ne leva pas les yeux. « J'élève mes enfants. »
Il s'approcha, le cœur battant. Une petite fille releva la tête. Ses yeux bleu-gris, ses yeux, le fixèrent avec une curiosité innocente. Une deuxième, son portrait craché, se tourna aussi. Son souffle se bloqua. Non, ce n'est pas possible, murmura-t-il, la voix tremblante. Puis un troisième enfant, à la peau plus sombre, aux boucles serrées, se glissa entre les jumelles, tirant sur le tablier d'Amara. Son regard, doux et interrogateur, semblait lire dans l'âme-point. Qui sont-ils? Demanda Ethan, la gorge nouée. Amara le regarda enfin, son visage impassible mais ses yeux pleins de vérité. Ce sont les miens. Il vacilla, fixant les jumelles. Tu me les as cachés? Tu t'es caché toi-même, répondit-elle doucement. Moi, j'ai continué à vivre. Il désigna Samuel. Et lui? Il ne nous ressemble pas, sa mère est morte seule à l'hôpital. Personne ne l'a réclamé. Moi, je l'ai choisi. Le vent murmura dans les champs, portant le poids de ses mots. Deux visages reflétaient le sien, un troisième reflétait le cœur d'Amara. Pour la première fois, Ethan, l'homme qui avait conquis des empires, se retrouva sans voix. Il recula, les yeux écarquillés, la bouche ouverte, mais muette. La paternité le frappa comme une lame. Chaque contrat signé, chaque poignée de main échangée, chaque nuit passée à courir après la gloire s'effondra face à ses trois enfants. Amara souleva Léa sur sa hanche. La fillette cacha son visage dans son cou, intimidée par cet étranger. Ethan murmura, « Quel âge ont-ils » 18 mois, répondit-elle, la voix neutre. Il compta mentalement, le visage blême. J'étais partie. Et j'étais enceinte, acheva-t-elle. Les jumelles jouaient avec l'ourlet de la robe d'Amara, indifférentes à la tempête qui secouait leur père. Samuel, assis dans la poussière, mâchait une feuille de maïs, un sourire paisible sur le visage. Ethan se passa une main sur le front. J'aurais dû être là. Amara ne le consola pas, tu n'y étais pas. J'ai arrêté d'espérer. Il regarda Samuel. Et tu l'as pris? Comme ça? Sa mère est morte sans personne. L'infirmière m'a supplié de signer les papiers. Je l'ai fait. Il secoua la tête, abasourdi. Tu es toujours la même. Tu ramasses la douleur des autres comme si c'était la tienne. Et toi, tu vois l'amour comme une faiblesse, répondit-elle, ses mots plus tranchants qu'un cri. Un camion s'arrêta près de la clôture, un employé d'Ethan aboyant des ordres. Amara observa en silence, ses mains serrant la houe. Tu peux partir, Ethan. Le terrain est à ton entreprise. Tu as vu ce que tu voulais. Mais il resta immobile, sa main crispée sur la barrière, les jointures blanches. Je suis venu pour un investissement. Je ne m'attendais pas à retrouver tout ce que j'ai perdu. Pour la première fois, Amara vacilla. L'arrogance d'Ethan s'était éteinte, laissant un homme nu, sans excuse. Il s'approcha de la caisse. Léa tendit une main timide, attrapant son doigt. Sa poigne, fragile mais tenace, brisa quelque chose en lui. Je ne mérite pas ça, murmura-t-il, les yeux humides. Non, dit Amara. Mais eux, si. Il resta agenouillé, la terre tachant son pantalon, le chant des oiseaux et le bruissement des feuilles emplissant le silence. Lorsqu'il se releva, sa voix tremblait. Je ne peux pas acheter le pardon, mais je veux être dans leur vie. Amara hésita, son regard s'adoucissant. Ils n'ont pas besoin de ton argent, Ethan. Ils ont besoin de quelqu'un qui reste. Apprends-moi à rester, répondit-il. Cette nuit-là, dans une auberge au bord du chemin, Ethan ne dormit pas. Il arpenta la pièce, hanté par les souvenirs. Les mains d'Amara guidant les siennes pour planter leurs premières graines, son rire sous une pluie d'été, sa voix douce disant « L'amour n'est pas un marché, Ethan ». Il avait transformé ses mots en blessures, mais il revenait maintenant comme une prière. Le lendemain, il revint sans y être invité. Les jumelles couraient près de la clôture, leur rire comme des éclats de soleil. Samuel, juché sur Max, le vieux chien de ferme, riait aux éclats. Amara le regarda, méfiante. « Je suis là pour aider », dit-il simplement, retroussant ses manches. « Cette terre m'a donné plus que je ne lui ai rendu. » Il travailla jusqu'à midi, ses mains de citadin rougies par la terre. Il parlait peu, mais quand Léa trébucha, il la rattrapa d'instinct. Amara vit la peur dans ses yeux, la tendresse maladroite de son geste, et quelque chose s'adoucit entre eux. Les jours devinrent des semaines. Ethan annula ses réunions, apprit à porter un enfant sur la hanche, à écouter le chant des poules, à rire sans calcul. Un soir, Samuel s'endormit contre lui, son souffle léger apaisant les tempêtes intérieures d'Ethan.
Amara les trouva sous la lumière du porche, Ethan tenant l'enfant avec une douceur qu'il découvrait à peine. Elle s'assit près de lui. Le passé ne s'efface pas, je n'essaie pas de l'effacer, répondit-il. Je veux juste donner un sens à ce qui vient. Un matin, Leia tendit les bras vers lui et murmura « Papa ». Ce mot le traversa comme une flèche. Il pressa son front contre les boucles de l'enfant, murmurant « Oui, papa est là ». Des semaines plus tard, Ethan transféra la ferme au nom d'Amara et créa une fiducie pour Léa, Leia et Samuel. La ville, ses contrats, ses promesses pouvaient attendre. Non. Sous le ciel où il avait juré de ne jamais revenir, il laboura aux côtés de la femme qui lui avait appris que l'amour ne se mesure pas en victoire, mais en présence. Il n'avait pas prévu d'être père, ni de rester. Mais la vie, comme la terre, c'est ramener un homme à ses racines. Parfois, les plus riches sont ceux qui ont tout perdu pour mieux comprendre ce qui compte. Ethan croyait que le succès demandait de sacrifier l'amour. Le destin le ramena à la femme qui n'avait jamais cessé de l'aimer et aux enfants qui portaient son visage et son cœur. Que feriez-vous à sa place? Partagez vos pensées dans les commentaires, et n'oubliez pas de liker, partager et vous abonner pour d'autres histoires qui touchent l'âme.